Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ mehˍ a pa 31 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4, ka naˉ 11. Luˉkaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ laˬ ve teˇ yanˇ, Maˍkuˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ veu laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve Maˍkuˆ. Maˍkuˆ lehˬ, AD 15 hk'awꞈ te leh 70 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh tehꞈ tehꞈ Yoˇhanˬ meh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Maˍkuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, Yoˇhanˬ Maˍkuˆ tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ paˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'aˇ hteꞈ maˇ la ve awˬ yanˇ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ heh jaˇ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve, teˇ geh bon lawˬ ve Yoˇhanˬ Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ ve yehˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haˉ awˬ caˉ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ve yehˬ kaꞈ, Maˍkuˆ ve awˬ e yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ mvuhˇ haˉ awˬ caˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo k'ai ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ poꞈ lonˉ teˇ maˬ hawˆ-a leh k'ehˆ baˬ taˉ leh hpaw-e ve yoˬ. Piˍ hpaˇ hawˆ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'ehˆ baˬ taˉ leh hpaw-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hpaw-e paˍ oˇ ve chi Maˍkuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yehˬ lehˬ, Maˍkuˆ ve awˬ e yehˬ hpehꞈ leh, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ shu hpeh leh awˬ hk'aw keu-a ve, Peˍtruˆ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh, yonˍ ve chaw hpoˆ awˬ kuiˬ lo awˬ gaˬ la ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 hkawꞈ tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo ve yehˬ oˇ ve kaꞈ, Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Maˍkuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le dawꞈ heuˆ chehˇ ve, meuˆ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve. Pawˇluꞈ bon kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Baˍnaˍbaˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve chi Maˍkuˆ ve awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ Maˍkuˆ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ taw gaˬ leh Maˍkuˆ lehˬ maˇ k'awꞈ caˉ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ hpaw k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bon maˍ toˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi Maˍkuˆ htaꞈ maˇ shiˍ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ lehˬ hpaˆ daꞈ-e leh, Baˍnaˍbaˆ awˬ hk'aw leh Maˍkuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, teˇ pawˆ maˍ k'ai ve, Pawˇluꞈ hk'aw leh Siˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ, hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍnaˍbaˆ hk'a lehˬ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, Maˍkuˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ pon kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ k'o yawˇ maˇ yehˇ gaˇ ve hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ laˬ ve teˇ yanˇ Maˍkuˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ veu laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a ve chi awˬ, Maˍkuˆ ve yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh Peˍtruˆ geh teˇ geh yawˇ bon kanˉ te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5, 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ geh g'a kaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Maˍkuˆ htawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ g'aw peuˬ k'o, Maˍkuˆ liꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Maˍkuˆ chi awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Peˍtruˆ geh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ hto maˍ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ tawˆ ve hk'e le. Yawˇ ve awˬ lawn yawˇ yonˍ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ haˉ htaˇ piˍ hpa veuꞈ deh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ g'uiˇ hpaweh ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ caˇ leh bon lawˬ taˉ ve yehˬ chi awˬ yawˇ ve awˬ e ve yehˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Maˍkuˆ meh ve yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw liˇ paˍ e puiˉ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ, maˇ hpiˆ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ ve hpiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ baˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon Maˍkuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ lehˬ Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ yawˇ k'awꞈ hpaw k'awꞈ la piˇ ve htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ beuꞈ leh Maˍkuˆ htaꞈ maˇ yehˇ gaˇ htawˇ, Baˍnaˍbaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Maˍkuˆ chi ve htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve tehꞈ shiˍ ve g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, Maˍkuˆ htaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, Baˍnaˍbaˆ chi Maˍkuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ gu cawˬ piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma maˇ yeˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ taw te aˉ k'o jehˇ ve, chi hk'e te aˉ k'o jehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui ve co ha htaꞈ k'awꞈ gu cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ beˆ g'awehˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu leh haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo ve chaw maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ kuiˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a toˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ ve naˍ paw kaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ to kaꞈ jawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a dehꞈ g'a g'aw chehˇ ve hk'e le yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi le le ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga la ve, ca huˉ nyi la ve, ca tawˆ nyi la ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ maˇ k'oˆ g'a law. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ ve awˬ e geh teˇ geh g'aꞈ toˇ chehˇ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ te g'a ve kanˉ yawˇ te g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, teˇ nyi le le te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ te leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ ve pa taw, te yaꞈ ve, te hpiˇ ve, ce ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ nyi le g'aꞈ toˇ ve mawˬ a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve kaꞈ mawˬ a ve kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˇ suh te leh bon maˍ toˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ k'ai gaˇ leh hpaw k'awꞈ la ve, yawˇ ve chi awˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ Maˍkuˆ htaꞈ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ yehˇ gaˇ teˇ naꞈ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ hk'a leh k'awꞈ gu cawˬ piˇ ve pa taw Maˍkuˆ chi kaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ leh ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu cawˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh leˇ paiˍ ve teˇ pawˆ le le tu la leh, ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ te maˇ hpehꞈ-o hehˉ tehꞈ taˇ dawˇ. Maˍkuˆ kaꞈ teˇ pawˆ te yaꞈ aˉ kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve chi ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw hk'a yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, Maˍkuˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ ehˉ Maˍkuˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, shiˍ maˇ gaˬ dawˇ maˇ biˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ca cawˬ taˉ ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gu cawˬ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha yehˇ g'a jaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, ce k'ai ve yawˇ k'ai ve maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ cawˬ taˍ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ teˇ nyi ma, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ e leh g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Chi pa taw g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon, awˬ bon hpehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.